Čăt ñu tâo tiu hĭ, djai biă anai anai. Tơmŭng yơh thơi, kuai mơ̆ng lĕ anai. Ñu kuai ta. Ta anai ăt thâo giới thiệu yơh. Kăn ta thâo giới thiệu anŭn dah. Anai bắt đầu kơ ñam yơh. Món đặc sản anai, kĕt anai. Đặc sản anai anai. Thịt heo. Giờ mình chuẩn bị nấu cái này, nấu thịt heo ấy. Đây, giới thiệu, đây là món cà phê nha. Món đây ăn xong cơm là uống thêm món đây nữa là ok nha mọi người. Ai muốn mua thì liên hệ đến mình, mình giới thiệu cho. Đây cà phê, cà phê Việt. Đây cà phê Vina. Món thịt heo đây kết hợp với cà tím đây nha. Đây, giờ mình định nấu cà tím với thịt heo. Không biết có ngon không nhỉ? Có ngon không, thịt nó không vậy? Ở đây gia vị. Gia vị đây là ít thôi, đây muối, muối đây, bột ngọt, có ít axit ngon nữa này. Trồng rẫy là khó kiếm gia vị lắm. Đây, giờ mình chuẩn bị đi nấu. Đây là điệu hóa thôi, này cần rau nữa đấy. Đó này. Bô bê hả bé? Cảnh này hiam đi. Cảnh này ở rừng mà đẹp. Vịt anai mă anai, mă anai. Trŏng anai. Rau anai. Trŏng. Ơ, kâo anai mă hă? Anih anai ak đăp anih anai. Anai nă bơi. Anih anai hmâo kyâo, hmâo pơtâo, ak biă anih anai. Anai mơ̆ng glai. Làm xiên thịt. Sau thịt. Xiên. Anai là trong rừng, bên sang cà phê ñam hô. Đây bơ̆ glai anŭn. Thâo, mă hai, thâo hai khŏm thâo mơ̆n. Thâo, bơ̆ glai anŭn. Sang. Tơlơi, ama đah bơnai tơlơi. Tơlơi lah, phải lah. Anŭn bơ̆ glai anŭn thâo mơ̆n. Cà phê ñam anŭn. Kiăo hai ta tơ ñu. Tŭk măn tơ. Lĕ mă hrăng hộp ñu. Anŭn, ƀing ñu. Plĕ mơ̆n sar mơ̆n. Plĕ sar, sar bui anai hă. Ƀuh kơ să anŭn. Ia muă anai pơđam anai. Hăng hŏ. Giới thiệu rai dih. Hăng kơnh plĕ anai mơ̆ arăng đah yơh, ta mă plĕ anŭn. Yơh đah, anai. Lĕ kơ may mắn anŭn chịu yơh lah. Ană may mắn anai lah. Yua hăng kơ lăng mă mơ̆ng anai. Ngŏk lĕ rơ̆n lah, sĕt mih. Hă, anai. Sắc thịt bà con ơi. Thưa quý vị và các bạn, xem sắc thịt đây, tay nghề sắc thịt đây. Sắc thịt bóp với bắp, chuối. Anh em bắt chước mà làm theo. Kơ pih hlâo anai hă? Kênh kơ anai. Anai, anai. Anai lŭk hrŏm anai. Ơ, anai. Lŭk ạ. Thẳng anai. Làm tự nhiên, cứ tự nhiên như ở nhà. Anai arăng čoh mơ̆ng anai, anai čoh mơ̆ng anai. Kŏ. Kiểu mới. Mơr ban. Nhăp mơ̆n ñu. Quay phim nữa mà. Mơ̆ng gah kang à. Quay phim măn đĕ. Hă? Ô, măn jăk anai nghe. Măn hă, măn mơ̆n. Nghe măn jăk, ñăm bai anai. Anai. Bơ bit mơ̆. Măn chính nhá măn. Bukan măn phụ ấy. Ê, năng.